La Risna han bangso pen pulo jo. La ingkrung pen eden. Lapen la helo, ahormu abang ke ekdom kamen pru hedi, angnim hedi. Laso sebi kambui bui ho, tamane ke juju. So hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another new vlog. So pini a-vlogs and recipes neli nangthan kaita nang share pon-ikbom. Lasi pini ta son thakthak si nanglitum aphan ako puthot new recipe, kaprek recipe si nangthan nang share pon-ikbom. So neli lam abang neli avelo, direct recipe along abang le focus damlonang dei. Lapen neli daksi do ahormu abang ke, neli le mo pen pubom hedi, daksi dokoklo, lasi non abang ke laso ahormu dak pensi ulai pon pulo jo. Na arun da. Dak ke hingtui o, neli them soka ke kangtui pinak ma. La Risna han bangso pen pulo jo. La ingkrung pen eden. Meso ave bo. Dua kleng pulo jo. Lapen la helo, ahormu abang ke ekdom kamen pru hedi, angnim hedi, angnim tok pru. Hanserong pensi tu nangpo, han la hanserong athesang kedo hedi, halaso apor ahutsi lason ok kreng pen chodun long nangpo hedi. So po kangnim me thu ke jo lang tha. Angnim thu ke ingnim mepik anlo. Bok bok pen dong paso nangpo ne, kopi pen dong tu nangpo ne chinine la. Koson mai tu ne, nini aphan arju amdet la. Ladet si labang tun pon pulo. So non abang ahormu pon-e lang. Lapen laso ok kreng hedi, lapen laso ok kreng aji ding store kachobi aphan hedi, ladak container alongsi thap pon thot po. Aji ding store chobi aphanlo. Hanserong pen, la bok bok pen, lapu-an chot lo bo chomi ke ok kreng ke. Si daksi biar po. Niri pensi hum hum lapu nangdun nang nang dari silo. Ekdom ma ok hedi chap sap sap si kevan mati di, amatsi ekdom chinir-etlo dho ke, kepakreng ma. Yo. Si non abang ke jo, ta lo, lapen ladak si store bilo mati jo di. Okay, laso ingkrung abang ke lang long nim nang nang te kakedetpo, lapen dak. Okay, lake aji ding store aphan jo. So non abang ke non koson abang ketunji labang le sikdang pon thulonang dei. So non abang ke hormu abang sikdang pon nang, ketun pon nangji ke bok bok pensi tun pon nangji tho, ok kreng abang. Lasi lake bok bok. Lapen tun ponji. Pen sona ki ke pada chor ni hedi kan te men lot iti. So non abang keret kerot abang tang-etlo, non abang ke ketun nangdenglo, kopi pisi jok ni ma, lale lang pon thulonang. So hello everyone, non abang ke ketun nangdenglo, lasi ta si do-etlo jo, do-an hormu ta, so lahelo, lake bok bok phlak ni phlak thom, lapen harsun ke lason ni chepta kordetlo, ke lake ok kreng abang lo, lake ok kreng, nempu pik, ke dak birik pum ni pum thom do, harsun birik lo, ke lake harsun so ke toktang, dak tespa, lapen dak pidunji paspuron, an cholo jo, ok kreng, hala ok kecham ketun ason hedi seta la ok kreng ketun abang ke angnim abang nempu pik, neli than pachola de, nanglitum ta lason ok kreng bira. Angnim ingin tha. Pen abang ke jangthu nasi tun ponji jo dei. Lason abang ke tun ponlonang. Jangthu do-e. Harsun ke raka sek phan anchot. So non abang tun ponlonang. Harsun ke jok lo. Dak Cajun stick po, tejpat. Lake paspuron lo yo. Methi ong mana. Paspuron lo. Lapen harsun ke bang sapso golden color bang hoi mati di. Lasi non pidun nang lake harsun so ketok tang. Dak pidun se ko la biri pumi pum thom. Lasi non bang ke la bokbok bang le dak pipon thulo na. Lapen neli bokbok pidok pen ingti ta pidun thik nai, la pangjir ta pan di, ingti ke ingjir ta ong di, pan khan he. Cuma ke dak ingti pidun na, ingti non dong na. So non bang ke ako puthot lang thu nang khana bang. Jo bokbok ingjir hoi. Lasi ako non an sose pangjir thu nang la. Lasi gas adi bang, ne adi bang pathe hoi lo. Anke di pipi ma masala jo ino si dogon nang de. Ajan ko ipin mati dia masih unang nang lo. Iya, so no kana ba. Tenang si neli tharmit bang pidun na. Tharmit jok alo. Labang ke dhania aduk. Lake jeera aduk. Labang jeera aduk. Anke la masala ingjir tang an lo plong thedi, masala dolo sekda fry ma thedi, lasi lang mang dung thedi. Lapen non bang ke penang arklok arji ding lo, lasi non bang ke ok tame nangkoi mati di, lasi non bang ke ok bang jogon thu na. Hala jangthu komsom ma hedi, up nang na kalang dang ahan nang nang lo jo. Kepe kom chin nang lo jangthu bang ke hedi. Hala bokbok lahai tame lo. Bokbok lahai tame lo hedi. Si non bang ke ok tame nangkoi apot ok bang jong thu nang lo. Lahelo ok reng ma ke jo. Ok nang mati. Ok bang hedi, hala pini ok bang si chumi di, sama ho. Borok, ok sangti, jo lahai ok kreng bang si an so si chumi di. Non lake la buthi, mua, kengkera, jo lason ok he lahai bang ke. Ani ma ke ne khup pega. Lapen hedi kok nang nilo, men thulam ko, amatsi kok kilo lapusi parklo ko alang pathe pok ko. Dala ko. Bang ke lang pon thulo nang ho. Alam soko kok chek le di ne. Ke non dak pidun di la limu. Do nang ne, la eplak cho ne ke sordun. Ke dak pidun bola han sor bo. Bana ilitum dhania wari jo kasu lahai dote, lahai si melo. Bang ke la jokdun nang, anpar ke kangvoi bang ke lason lo, ingvoi o-e lo. La nang pathe pok nang ho. So, non bang ke final ko, ahan bang alang them nangpo ne thedi. So, dak sita ok sa tang de. Pulang no alang pura thep pam mele. Lapen sonsi he juk dunlo, kalite ingjir an ave di. Lang o han kitun ya neli ke samus pen elan ingvoi ave. Pu odong hedi, lasonsi be kangvoi voi ho, ta mane ke he juk juk. Mane ingvoi thulong de ingjir thu enang pial he, amatsi lasonsi he juk rong tilo. So non abang ke, ahan abang men ik-etlo jo. Neli la harlung nong thongpo, nanglitum aphan ako nangpaklang pon thekpo de. So dak le thong pon iklo na. Lapen lahelo han ke jo. Chome chono ta nanglitum athengno lo jo. Lapen lahelo, lang-ok akreng nelitum kosonsi choselam pon ma, muva puthi jo lahai, lang-ok akreng hedi. Bokbok pensi chopaso si dun ponlo, lapen nanglitum aphan che-share pon iklo, jongsi nanglitum nanglining nangdok dun pulote recipe abang, like pi iknoi, comment pi iknoi, lapen nangjirpi jirpo aphan share iktha.